Ni pialam ni jinghon chinam po TPN ponsi Socheng Dhenta Karbi Lammet Amei long an KLE tiripi amaya hin pen kahumri paduda. Kahumridam ahut parni parkup anglong along chengsi ang deng Socheng Dhenta Longri amai ningka ni sekamai pi hirbang amai lapen karcho amai padon pon. Bangso amai ahut Socheng Dhenta KLE amai pu bidasing timong gichari pon amai along aluhi aman pen KACEM kache rong pipi gachitong dunalong KLE atiri amai pu khor singing ti kongchun bang on tiron lapen ari sang patum nang chitong din. Laso hut Socheng Dhenta hawara long bang petroxia tumapan Karbi Lammet Amei tiripi amaya hin pen karcho jaimek sitami tengpon. Maya long hirbang amai Longri tum arpu gachelar he huye puthakta sai modeng pon lapen thom kepra po ang deng Karbi Lammet Amei atiri ningkan asek amai pi 2027 ke Socheng Dhenta long misen pen kipaman pon hekjia puthak sitami bidi sore pachoy ponsi penang arat chitongsi misen me et mai pachun pon. Bihala bangsu general conference ke mai show kali Karbi Lammet Amei ke Karbi Thailand ke aman ke kisah song kita tapi labang song ke aman peng ke song labang song amai dia bangke nahok lebih dambi kita kalau dah arah sama kera Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho KTV News.